malaikat Israel. Malaikat Israel ini mengetuk masuk ke dalam rumah Rasulullah sambil mengucapkan Assalamualaikum ya ayuhan Nabi, salam buat engkau wahai Nabi. Maka malaikat Israel ini berkata kepada Rasulullah SAW, wahai Muhammad, saya mendapat perintah dari Allah untuk memberikan dua pilihan. Pilih salah satu di antara dua pilihan ini. Yang pertama adalah al-baqa fid dunya, engkau tetap hidup di dunia. Kemudian pilihan yang kedua ar-rafiqul a'la, engkau akan bersama dengan Allah. Maka baginda Rasulullah SAW menjawab, wahai Israel, saya memilih ar-rafiqul a'la, saya memilih bersama dengan Allah SWT. Kemudian baginda Rasulullah SAW bertanya kepada malaikat Israel, wahai Israel, di manakah malaikat Jibril? Di manakah malaikat Jibril? Tolong sampaikan kepadanya, saya ingin bicara dengannya. Tak lama kemudian malaikat Jibril pun datang menemui Rasulullah SAW. Malaikat Jibril, pada hari ini saya akan dipanggil oleh Allah SWT. Hidup saya akan berakhir sampai di sini. Tetapi sebelum saya meninggalkan dunia ini, tolong sampaikan kepada saya kabar-kabar gembira buat saya, sehingga saya merasa senang sebelum meninggalkan dunia ini. Maka malaikat Jibril pun menyatakan, ya Rasulullah, ada kabar gembira buat kamu. Yang pertama, seluruh malaikat telah antri di langit untuk menyambut kedatangan. Maka dijawab dengan Rasulullah, alhamdulillah. Kemudian kabar yang kedua, seluruh nabi diharamkan masuk ke surga sebelum engkau masuk ke surga terlebih dahulu. Maka dijawab oleh Rasulullah, alhamdulillah. Kemudian kabar yang ketiga, semua dosa dan kesalahanmu telah diampuni oleh Allah. Maka dijawab oleh Rasulullah, alhamdulillah. Kemudian Rasulullah berkata, wahai malaikat Jibril, itu kan kabar gembira buat saya. Itu kabar yang menyenangkan buat diri saya pribadi. Bagaimana dengan keadaan umatku setelah saya meninggalkan mereka? Setelah saya meninggalkan umatku, bagaimana keadaan umatku nanti? Maka malaikat Jibril mendapat ilham dari Allah, ya Muhammad, saya telah mendapatkan kabar gembira buat umatmu. Meskipun engkau sudah tidak lagi bersama mereka, selama umatmu masih berpegang teguh kepada Quran dan Sunnah, maka mereka tetap akan selamat sejak di dunia dan di akhirat. Maka baginda Rasulullah SAW senang sekali mendengar jawaban itu. Kemudian baginda Rasulullah SAW berdoa kepada Allah SWT. Setelah selesai percakapan dengan malaikat Jibril, maka baginda Rasulullah bicara lagi kepada malaikat Israel, wahai Israel, jika memang sekarang sudah waktunya saya untuk kembali menghadap Allah, maka cabutlah nyawa saya. Maka malaikat Jibril pun mundur. Kemudian malaikat Israel maju mendekati Rasulullah untuk mencabut nyawa baginda Rasulullah SAW. Ketika malaikat Israel mulai mencabut nyawa, Rasulullah SAW sempat merasa kesakitan, sehingga berkata, mahadza,
apa ini wahai Jibril? Apa yang sedang saya alami ini wahai Jibril? Maka malaikat Jibril pun menjawab, ya Muhammad, ini adalah sakaratul maut. Ini adalah rasa sakit yang akan terjadi ketika sakaratul maut. Kemudian baginda Rasulullah SAW berdoa, memohon kepada Allah, ya Allah, ringankanlah sakaratul maut ini ya Allah, ringankanlah sakaratul maut ini ya Allah. Maka malaikat Israel pun menjawab, wahai Rasulullah, ini sudah saya ringankan sebanyak 70 kali. Rasa sakit sakaratul maut ini telah saya ringankan sebanyak 70 kali. Maka baginda Rasulullah SAW menoleh kepada malaikat Israel, wahai Israel, ketika engkau ringankan 70 kali lebih ringan rasa sakit ini, bagaimana nanti yang akan menimpa umatku? Apakah mereka juga akan merasakan sakit? Maka malaikat Israel pun menjawab, ya Rasulullah, umatmu ini adalah manusia biasa. Saya sudah biasa mencabut nyawa mereka. Maka baginda Rasulullah SAW pun menangis mengingati umatnya, la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat, la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Sungguh di dalam kematian ini ada rasa sakit. Sungguh di dalam kematian ini ada rasa sakit. Ya Allah, ringankanlah rasa sakit dalam sakaratul maut ini akan menimpa umatku ya Allah. Bebankanlah kepada kami saja ya Allah rasa sakit ini ya Allah. Ya Allah, ringankanlah rasa sakit yang telah dialami umatku. Bebankan semua rasa sakit ini agar menimpa kepada diri saya saja ya Allah. Maka para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, demikianlah kerisauan baginda Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah pada saat itu terbaring di pangkuan Sayyidina Aisyah dan berkata, wahai Aisyah, tolong sampaikan salamku buat umatku. Tolong sampaikan salamku buat umatku hingga nanti akan bertemu di akhirat nanti. Para jemaah yang dimuliakan Allah, betapa banyak pengorbanan baginda Rasulullah SAW dan betapa banyak pula kecintaan baginda Rasulullah SAW. Maka tidak ada yang bisa kita berikan kepada baginda Rasulullah SAW. Tidak mampu kita menghaturkan, membalas jasa budi baginda Rasulullah SAW. Dia yang telah memperkenalkan kita kepada Allah SWT. Hanya karena inilah, marilah kita sama-sama berselawat, memberikan salam kepada beliau. Assalamualaikum ya ayuhan nabi, assalamualaikum ya ayuhan nabi, assalamualaikum ya ayuhan nabi.